and welcome to our Chill Chat Podcast. Saya Yana. Saya Fa. And hari ni kami akan membincangkan topik yang agak popular dan agak hangat di kalangan masyarakat, terutamanya pelajar universiti. Tapi jangan risau, ni bukan kelas terapi, tapi ni macam sembang kopi lah. Situ. Tajuknya adalah depression ataupun kemurungan. So far, kau rasa kan, kau pernah ke mengalami simptom-simptom kemurungan? Cakap pasal kemurungan, sebelum ni aku tak rasa pun aku depressed. Tapi somehow satu hari tu aku rasa penat sangat-sangat dan aku tak rasa pun nak buat kerja tu. Aku rasa macam nak mandi tu pun satu achievement yang besar. Kau pernah tak rasa macam tu? Kadang-kadang pernah lah juga aku rasa macam simptom-simptom tu. Bila kalau lagi-lagi kalau dapat teammate assignment tu yang free rider. Betul. Jadinya macam kau akan lagi pressure dengan benda tu. Betul. Jadinya macam aku akan susah tidur malam, fikir benda tu semua. Jadinya hari ni kita akan bawakan tetamu yang special untuk awak semua. So kalau sesiapa antara korang yang ada masalah depression, so korang boleh stop kejap dan stay sampai habis. Apa itu kemurungan? Stay tune. Gejala yang sangat prevalent, sangat biasa di kalangan masyarakat. Okay? So apabila kita kaitkan dengan gangguan masalah kesihatan mental, kemurungan ni antara penyakit psikiatri yang agak kerap berlaku di kalangan masyarakat. Kalau saya boleh bagi figure, mungkin dalam 15% masyarakat kita menghadapi masalah kemurungan. Dan percakapannya juga berubah dalam masa yang singkat. Susulan daripada kemurungan yang berlebihan itu. Okay guys, ini adalah tetamu jemputan yang saya bawa khas daripada Sabah. Jadinya awak boleh kenalkan diri awak. Nama saya If, macam yang siapa nama tadi? Yana. Macam yang Diana cakap tadi, saya berasal dari Sabah. Okey, jadi If adalah sedikit soalan yang saya nak tanya. Boleh ke If share berkaitan dengan pengalaman titik hitam yang pernah If rasa dalam hidupnya? Okay. Pengalaman titik hitam yang saya rasa dalam hidup ini adalah di mana saya menjawab jawatan yang tinggi dalam persatuan dan macam bagaimana saya menyeimbangkan di antara akademik dan menjawab jawatan tersebut. Dan sewaktu saya menjawab jawatan tersebut, saya merasakan sangat stres di mana saya tidak boleh handle beberapa perkara dalam satu masa. Dan cara saya mengatasinya adalah dengan healing, baru keluar jalan. So biasa kalau healing tu gimana tu? Healing saya selalu jogging dekat area UPSI waktu petang dan saya jalan-jalan dengan kawan pergi makan. Jadi kenapa? Apa kaitan kalau kita masuk persatuan kita akan jadi lebih pressure, depressed. Sedangkan kita nak masuk persatuan tu untuk menimba ilmu pengalaman yang baru kan, sebagai exco dan MT. Jadinya boleh share lah kenapa tiba-tiba akan jadi depression. Okay. Dalam persatuan tidak dinafikan kan yang kita boleh timba pengalaman macam itu. Tapi dalam jawatan tu saya memegang jawatan sebagai setiausaha di mana saya baru menguruskan berbagai surat menyurat dan memberi orang lain maklumat tentang persatuan tersebut. Dan di sana juga saya mendapat pressure dari orang atasan untuk melakukan kerja ini, yaitu kerja semua lah. Dan bila saya tidak melakukan dengan baik, di sanalah saya mendapat pressure dan orang expect lebih dari saya. Tapi saya sudah melakukan yang saya rasa sudah baik. Di sana saya merasa pressure. Dan selain itu, di saat saya pressure membuat kerja di jawatan, saya juga ada kerja assignment yang saya perlu buat. Jadi kadang-kadang saya tidak dapat buat di sini dengan baik, di assignment pun tidak dapat baik, dan sanalah yang membuat saya masalah bertambah, bertimbun, dan saya akhirnya merasakan kerja yang sangat tinggi sebab tidak dapat memberi yang terbaik.
Jadinya macam mana dia bahagi masa untuk persatuan dan juga akademik. Sebabnya kita tahu kan kalau setiausaha ni memang banyak kerja, nak buat surat apa nyurat tu semua bukan senang. Kemudian kita kadang-kadang kena fikir program, nak buat program apa. Jadi macam dia bagi masa. Okey, yang ini saya membuat jadwal sendiri. Tapi sebelum itu saya tidak mempunyai jadwal yang tetap. Tapi bila saya sedar yang saya perlu ada masa untuk persatuan dan perlu ada masa If dah dekat sikit aku tak dengar bunyi bising. di okay. Sebelum ini saya ada jadwal, tapi bila saya sedar yang saya perlu fokus dengan jawatan dan akademik tersebut, saya mulai membuat jadwal sendiri, di mana pada waktu siang mungkin saya akan fokus dengan persatuan itu, dan waktu malam atau bila waktu-waktu berluang saya akan membuat assignment saya. Faham? Jadinya kita seimbang lah antara persatuan dan akademik tu. Kalau dekat persatuan tu, tapi tak adalah orang terlalu pressure sangat ke, ataupun macam saya nak cakap ada tak yang sokongan daripada persatuan tu? Ke semua persatuan macam pressure nak saya nak cepat macam ni? Ada ke? Okey, untuk persatuan ni ada two type of people. Ada yang menyokong dan ada yang pressure. Untuk yang pressure tu selain jawatan setiausaha, saya juga merupakan person in charge untuk media. Okay. Untuk media pula sana sedapat banyak tekanan seperti poster itu kurang sesuai di mata orang-orang tertentu, lagi-lagi pihak yang lebih atas. Jadi di sana saya rasa macam kalau poster itu sudah baik di mata saya, tapi mata orang atas tidak baik. Jadi macam dia memberi saya stres sedikit. Itu belum lagi dengan gerak kerja di setiausaha, di mana kalau ada kesalahan sedikit pada surat menyurat itu pun perlu dibetulkan. Jadi dalam persatuan itu memang saya perlu seimbangkan untuk dua jawatan tersebut dalam masa yang sama. Dan untuk orang yang seperti pula di dalam media itu ada rekan-rekan junior yang membantu dari segi emosi, dari sokongan gitu, yang sentiasa memberi dorongan yang udah buat yang terbaik, dan jangan pressure, kami boleh tolong selesaikan mana yang boleh macam itu. Jadi kami bekerja sama supaya kerja saya lebih baik dan kerja mereka pun lebih baik. Jadinya dan lagi kalau media ni mata kita dengan mata orang lain tak sama. Mata kita macam dah okey, mata orang macam apa ni, kenapa ada benda ni kat sini. Jadi bagi Dana rasa macam okey lah, at least ada orang supportive. Jadi kita tak ada rasa terlalu down sangat dalam persatuan tersebut. Tapi saya nak buat disclaimer, sebenarnya depression tuh bukan datang dari persatuan saja. Yang maksud saya persatuan tuh bukan boleh buat orang depression tuh saja. Macam contoh lain tuh mungkin dari segi keuangan, yang duit tidak mencukupi atau banyak kita guna duit untuk assignment, BBM macam tuh. Ada juga depression yang datang dari pihak atasan dalam suatu persatuan, kerja yang banyak, kerja assignment, dan juga mungkin datang dari roommate sendiri, masalah dekat rumah macam tuh, atau masalah dari kawan-kawan sekolah sendiri macam tuh. Jadi di sini saya nak cakap yang masing-masing ada daya tahan sendiri. Mungkin someone boleh banyak buat kerja dalam satu masa, tapi ada someone yang tak boleh multitasking, yang buat satu perkara dalam satu masa. Jadi kita tidak boleh compare yang ini lebih baik daripada ini, sebab dengan istilah fast learner dengan slow learner. Jadi itulah yang kita perlu tahu pasal depression nih, yang sebab dari individu sendiri mengalami depression, sebab apa dan kenapa.
macam tu. Best buat hari persatuan je. Boleh dapat. Sekeliling kita yang lain. Macam make kita sendiri ke, dia buat benda yang kita tak mungkin tak suka dan dia berulang banyak kali. Jadi bila kita pendam, kita tak bagi tahu macam kita tak tegur dia secara elok lah. Kita akan pendam. Lama-lama pun kita akan rasa terbeban dengan benda tu. Jadi kita tahu dah kan, kita depression ni ada banyak macam makan. Jadi setiap individu tu dia beza. Jadi dia bagi Kak If sendirilah, apa yang Kak If rasa yang membuatkan ini bukan rasanya ni kita depression yang ada dekat aku ni. Antara simptom yang saya rasa semasa saya mengalami depression tu adalah lambat tidur. Selalu sebelum ni saya tidur pada jam 11 malam atau 12, tapi bila saya coba pergi tidur pada waktu tersebut, saya tak dapat tidur. Saya selalu tidur pada pukul 3 pagi, 4 pagi. Sebab semalaman tu saya berfikir tentang kerja saya yang belum siap, kerja saya yang kurang sempurna di mata orang, bagaimana saya mau perbaiki diri saya. Jadi itu yang menyebabkan saya tidak dapat tidur. Dan bila saya coba hilangkan semua thought tu dari pikiran saya, tetap juga saya tidak dapat tidur. Sampailah satu tahap tu, saya tengok jam, dia sudah subuh. Sebab saya terlalu mungkin depres waktu itu. Dan simptom lainnya juga macam yang Yana cakap tadi, kurang selera makan. Itu pun saya rasa sepanjang saya mengalami depression tu, saya hilang selera makan sehingga menyebabkan saya turun beberapa kilogram berat badan. Jadinya kalau kita nak bungkus, adakah kita kena masuk ke persatuan? Tak, saya rasa itu bukanlah something yang kena rekomen sebab cara yang tidak sehat. betul. Dan situ juga saya makan sedikit. Terus saya cepat kenyang sebab saya rasa macam saya perlu ada benda lain dalam yang saya kena buat daripada makan. Dan sebab saya pergi tenangkan diri kan dengan jogging, dan beberapa orang tegur saya, kenapa makin kurus nih, kenapa makin hilang lemak dekat muka macam tu. Kita makin susah lah. Lepas tu saya cakap lah yang mungkin sebab saya pergi jogging, tapi alasan jogging saya tu sebab nak healing kan dari masalah ni. Lepas tu makan pun sebab saya hilang selera makan. Dan ibu saya sendiri pun yang dekat rumah tu tegur lah, kenapa makin lama makin kecil muka nih, stres kah begitu dengan kerja persatuan atau akademik. Jadi saya rasa salah satu simptom saya mengalami depresi adalah hilang selera makan. Jadi macam itulah, kalau depresi ni memang hidup tak sihat lah. Tidur pun berapa jam je. Betul. Tiba-tiba tahu-tahu dah subuh. Lepas tu kita dah mulakan seharian yang normal. Confirm lah siang tu aku penat. Betul. Penat dengan kerja, tidur pun tak lena. Betul-betul. Kita fikirkan sesuatu masalah ni, memang susah lah untuk kita fokus untuk benda lain. Betul. Faham? Jadinya kan kalau If rasa macam ada masalah, contohlah balik-balik daripada kelab, masuk kelas pun ada masalah, biasanya If akan cerita dekat siapa benda tu? Akan meluah dekat siapa? Selalunya saya akan meluah dengan kawan baik, tapi tidak boleh dinafikan ibu bapa adalah tempat kita meluah yang terbaik kan. Jadi selain kawan saya sendiri, saya rasa ibu saya sendiri tempat saya meluah, di mana sehingga saya menangis tempat ibu saya. Jadinya Ibu If pun rasa macam memberi sokongan lah kepada If supaya kekal kuat apa semua macam tu. Ya, betul. Kadang-kadang bila kita meluah ni, walaupun dengan seorang lah terutama dia, kadang-kadang orang tu tak buat apa-apa pun, dia hanya mendengar je apa yang kita cakap. Nanti kita akan lebih rasa lebih agak memahami, dia akan membuat kita rasa lebih lega dan rasa pengorbanan. Bagi saya lah, pengalaman saya sendiri,
saya mengalami macam agak tertekan macam banyak saya agak pressure lah dengan saya diri nak study lagi. Saya menangis dekat tangga blok. Kemudian saya kawan saya tiba dia datang lari-lari nak dapatkan saya. So macam saya rasa sangat dihargai lah time tu. Walaupun saya tengah kesusahan ni, dia orang sanggup datang berlari setiap saya. Saya rasa macam terima kasih lah kawan-kawan yang datang tu. Jadinya kepada siapa yang datang tu, awak tahulah diri awak tu sangat bukan kawan yang baik lah. Okey, sebelum kita pergi yang lebih mendalam, okey ke dengan soalan-soalan tadi? Ke lebih tiba-tiba lebih depression dengan soalan-soalan tadi? Okay, soalan ni saya okey dengan semua soalan. Jadinya saya tanya lagi, berdasarkan yang If cerita lah, share benda tu semua, ada tak sampai satu tahap yang If rasa betul-betul penat dan nak letak jawatan tu, sehingga kan nak buat assignment pun masa malas sebab terlalu penat kita ada masa pun kita akan lost. Jadinya boleh If share lah cerita pasal Okey, berkenaan tentang peletakan jawatan. Tidak boleh dinafikan. Memang sejak saya rasa depression itu saya ada rasa nak tarik jawatan tu, nak letak jawatan. Dan saya sendiri kan setiausaha, jadi bila-bila masa saya boleh isi surat peletakan jawatan tu. Tapi bila saya ingat balik, saya sudah mula apa yang dari awal sidang, apa yang saya sudah mulakan. Jadi kalau saya letakkan itu macam usaha saya pada awal sidang akan sia-sia. Jadi selain itu hasil dorongan dari kawan, ibu bapak saya sendiri pun yang mendorong saya untuk teruskan saja. Sebab kawan saya pernah cakaplah dengan saya, kita sama-sama hadapi ini bersama. Jadi kalau ada masalah kita sama-sama, kalau tidak mampu ceritakan saja. Dan dari parents saya sendiri pun cakap sebab dah mula dengan jawatan ini, jadi teruskan sampai habis. Dan sama juga saya sentiasa terfikir yang pada diri saya yang finish what have you started. Jadi saya rasa itu yang mendorong saya untuk teruskan dengan jawatan ini, walaupun dalam masa yang sama saya mengalami stres dan perlu seimbangkan dengan akademik saya. Jadinya dia betul lah, bila kita dah start, takkanlah kita nak stop tiba-tiba. Jadinya If akan memotivasikan diri sendirilah kalau rasa down, rasa lost. If akan cari orang sekeliling yang untuk mendapatkan sokongan. Faham? Bagus-bagus. Kita mendapatkan sokongan, motivasi sendirilah. If rasa lah kan, banyak-banyak tempat lah kalau kita rasa terbeban, rasa depression, If rasa If akan pergi mana. Contohnya macam setengah orang dia akan pergi ke shopping mall, akan habiskan duit lah untuk shopping. Kadang orang lebih suka macam nak makan, sebelum dia makan, dia rasa happy macam tu. Ataupun pergi ke tasik, lagipun sekarang ni pun tengah hujan ni, macam tu lah. So kalau bagi If sendirilah, macam mana? Okey, tempat yang saya pergi untuk lepaskan stres macam tu, macam orang lain juga, saya suka pergi makan, saya suka pergi tasik, saya suka pergi jogging. Tapi ada satu tempat nih yang saya rasa kalau saya pergi sana, saya boleh dapat ketenangan sepenuhnya. Okey, dan tempat itu adalah tempat ibadah, di mana setiap minggu saya pergi sebab di tempat tersebut adalah saya mendapat ketenangan yang sepenuhnya. Saya mendekatkan diri dengan Tuhan, dan selepas saya mendekatkan diri dengan Tuhan, saya rasa segala beban saya tuh hilang sekejap macam tu. Jadi saya rasa tempat ibadah adalah tempat yang paling sesuai untuk saya sendiri, untuk melepaskan segala stres dan tension yang saya dapat. Betul. Rumah ibadah ni memang kita bila berdoa, kita berluah segala, masa akan lebih tenang. Kita sama juga macam saya, macam kita akan pergi masjid, membuat lebih banyak ibadah, lepas tu reflect sendiri, apa salah aku, muhasabahlah macam tu. Jadinya bila kita buat benda-benda macam tu, rasa terbeban pun akan hilang.
kita pun akan rasa lebih tenang untuk hadap masalah tu. Walaupun sukar, tapi kita boleh buat gitu. Betul. So ada tak macam message lah nak sampaikan kepada Daza, orang yang mengalami masalah depression ni, supaya macam macam ni ke aku patutnya handle cara macam gini. Nasihat dari saya sendirilah. Kalau ada depression tuh jangan pendam seorang diri. Don't bottle up your feeling macam tu lah. Jangan macam berdua. At least kena cari kawan sendiri. Kalau bukan kawan pun family. Tapi paling ini additional lah. Kalau ada boyfriend cerita lah. Tak ada. Sama lah. Alamak, kita orang yang sakit. Kita dah lah tersakiti single lagi. Tapi tak apa, itu optional atau additional. Paling penting luahkanlah dengan family sendiri, sebab apa-apa pun kita pulang dengan family sendiri dulu sebelum dengan kawan. Dan dengarlah nasihat family, cari ketenangan masing-masing. Dan macam yang Yana cakap tadi, setiap orang ada cara mencari ketenangan masing-masing kan. Dan dengan kalau saya sendiri, saya rasa saya dekatkan diri dengan Tuhan, saya meluah dengan Tuhan, dan syukurlah dari saya dengan meluah berdoa dengan Tuhan tuh saya ada rasa ketenangan untuk hari itu, dan saya boleh melakukan kerja saya dengan lebih baik pada hari-hari seterusnya macam tu. Jadi pun kita punya hidup dekat universiti ni tak lama. Betul. Kalau degree ni dalam 4 tahun. Lepas tu kita dah keluar, kita dah tak rasa dah benda-benda depression sangat tu kita hadap. Persatuan, assignment. Jadi kita dah masuk alam dewasa ni, kita akan fikir benda lain pula. Macam soal ekonomi, sosial dengan orang lain pula. Betul? Maksudnya itulah kot soalan yang boleh ditanyakan kepada dia. Jika okey ke dengan soalan ni? Okey. Rasa macam sesi luahan pula tadi. Tiba confession. Terima kasihlah sudah datang pada podcast kami. Sama. Terima kasih juga sebab jemput saya, dan saya rasa dari podcast ni pun macam satu tempat saya meluah semua, dan adalah stres tu hilang sikit. Berbanding macam kejumpa. Boleh. Okay guys, jadinya itu sahajalah podcast kita kali ini daripada Chit Chat Podcast. Okay.